Zoo sab kws tau rov qaab tuaj ntsib peb suav dlawg ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe dlua ib zag ntxiv nyob rau online. Thov txog txais peb cov tswv cuab nrug rua Facebook, YouTube cov phooj ywg, lug nrug peb pawg ntseeg pe hawm Vaajtswv ua ke. Ntseeg hab ca sab tas mej txhua leej txhua tug yuav noj qab nyob zoo. Qha rua mej suav dlawg paub tas peb yeej ncu ntsoov thov Vaajtswv pub rua mej txhua nub txhua mo. Ntseeg hab ca sab tas mej los yuav thov Vaajtswv pub rua peb ib yaam nkaus. Peb yeej paub tas peb nyob rua lub sij hawm nuav tsi yog ib lub sij hawm kws yooj yim rua peb to taub. Txawm li cas los peb ruaj sab hab ca sab hab peb ntseeg tas peb muaj ib tug Tswv kws yog peb tug Vaajtswv, nwg yuav nrug nraim hab nwg yuav tiv thaiv peb txhua leej txhua tug. Es ua ntej kws peb yuav nug Vaajtswv txuj lug ca kuv coj peb lug thov Vaajtswv ua ntej, es peb mam le ua ke nug Vaajtswv txuj lug. Mej nrug kuv qi qhov muag peb thov Vaajtswv. Cawmseej Tswv Yexus, peb thov fwm koj, thov qhuas koj hab txhawb nqaa koj lub koob lub npe. Peb ua koj tsaug rua koj txuj kev hlub, koj txuj kev taab ncuab hab koj txuj kev kws tiv thaiv peb nruab nub mo ntuj. Txawm yuav muaj ntau tsaav ntau yaam tshwm sim nyob rua lub nplaj teb nuav, tshwj xeeb yog tug coronavirus kws peb txhua leej txhua tug txhawj hab ntshai. Peb ua koj tsaug lug txug rua lub sij hawm nuav kuj tsi tau nov any bad news txug peb cov ntseeg, peb cov tswv cuab kws raug tug mob nuav. Peb like to take this opportunity, this time to thank you rua koj qhov blessing hab koj qhov protection rua peb cov tswv cuab. Es Vaajtswv koj continue nrug peb, continue to tiv thaiv peb. Es nub nuav peb txawm yuav nyob tsi tau ua ke, pe hawm Vaajtswv tsi tau ua ke le yaav taag lug, los peb ua koj tsaug kws peb tsi muaj opportunity rua peb suav dlawg lug pe hawm koj, txhawb nqaa koj nyob rua vaaj huv tsev online. Es Vaajtswv thov koj muab koj txuj lug nub nuav lug txhawb peb, lug qheb peb lub qhov muag kom pum dleb pum dlaav, kom peb txhob txhawj peb txhob ntshai rua qhov peb tseem muaj koj. Es peb still have time. Es thaum peb tseem muaj sij hawm peb yuav tau txav lug cuag koj hab lug thov koj, koj tseem nyob ze peb. Yog li ntawd lub sij hawm nuav peb yuav nkaag rua kev kws kawm koj txuj lug ua ke. Peb thov muab txhua yaam nuav nrug rua peb cov phooj ywg nyob rua online, nrug rua peb cov tswv cuab suav dlawg fij hab cog rua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe kws zoo kawg nkaus teb hab thov. Amees. Cov phooj ywg, yog peb muab ua tub zoo saib rua ob lub hlis tag lug nuav, there are so many things kws tshwm sim ua rua peb txhawj, ua rua peb ntshai. Muaj ntau zag ua rua peb ntau leej ntau tug ca le tsi pub qaab continue to live our lives, ua rua peb ca le freeze, es peb tsi paub xaav. Es muaj ntau zag peb qheb news, nws tsi yog good news, always bad news. Ob lub hlis tag lug nuav, cov kws report, cov reporter puab tau has tas coronavirus lug txug peb lawm, ua rua suav dlawg ceeb, ua rua suav dlawg txhawj, ua rua suav dlawg ntshai. Suav dlawg moog sib txeeb toilet paper, moog yuav ntsab, yuav txhij yuav txhua, txhua tsaav txhua yaam, sib vuag, sib txeeb, ua rua ntau tug muaj kev nyuaj sab sib ntaus, koj tsuj kuv, kuv tsuj koj. Tab sis yog peb muaj tuab zoo xaav, yog thaum peb has txug tug kab mob nuav xwb peb rub ntshai ua luaj le, peb rub txawj npaag, peb rub paub ceev faaj, peb rub moog nrug luag vuag txhij vuag txhua txhua yaam, npaag tsam ntsis tsi muaj tej hov ntaiv peb yuav li cas. Tab sis muaj ntau zag peb cov xib fwb peb has tas Vaajtswv yuav rov qaab lug, Tswv Yexus yuav rov qaab lug, tsi muaj leej twg care, tsi muaj leej twg raj txug, tsi muaj leej twg txhawj, tsi pum peb cov ntseeg kws yuav moog rua tom Bible bookstore es yuav moog yuav Vaaj Lug Kub, yuav hu rua hauv paus kaum Moob yuav nkauj. Peb tsi pum peb cov ntseeg kws yuav coj peb lub cuab lub yig npaaj suav dlawg tuaj ua rua tshawj ntsawm nkaus pe hawm txhawb nqaa Vaajtswv lub koob lub npe. Peb tsi nov peb cov tuab neeg hu rua peb tuaj leeg txim, es thov Vaajtswv pub rua puab, es kom puab nyob ze Vaajtswv. Tab sis yog tej yaam kws tshwm sim nyob rua lub nplaj teb nuav ua rua peb txhawj, ua rua peb ntshai, ua rua peb ca le moog nrug luag vuag, zoo le kws peb tsi muaj kev ca sab rua Vaajtswv. Es cov phooj ywg, yog peb tsi muaj Tswv Yexus ua peb tug Tswv tug Cawmseej, peb txawm yuav moog vuag tej yaam hov ntawd ntag, thaum kawg peb tso nplaj teb tseg, tej hov ntawd yuav dlhau moog ua li leej li tug le. Es yog peb tsi muaj Tswv Yexus, peb tsi yog nplaam tej nyuag khoom nplaj teb ntawd xwb, peb yuav nplaam ntuj ceeb tsheej kws yog qhov chaw kws Vaajtswv npaj rua peb. Es peb yuav dlhau moog rua tom ntuj tawg, qhov chaw kws phem tshaaj plawg le tus kab mob kws hnub nuav peb ntshai. Yog vim le nuav, nyob rua Yaxayas tshooj 55 nqe 6 nws txhaj le has le tas, So you should look for the Lord before it is too late. You should call to him now while he is near. Muaj tseeb tag cov phooj ywg, ca le nrhav tug Tswv ua ntej nws yuav lig heev rua koj. Ca le thov Vaajtswv thaum nws tseem nyob ze. Peb tsi paub has tas cas Vaajtswv txuj lug nws has rua has tas ca le nrhav tug Tswv ua ntej nws yuav lig rua koj. Es lu lug has tas lig ntawd yog txhais le caag? Koj lub sij hawm lug yuav txug vas, lossis teeb meem yuav muaj ua npuv ua npo es yuav ntsib txuj kev nyuaj sab ntxhua plawv pom, lossis Tswv Yexus yuav rov qaab lug es nws kom peb yuav tsum tau nrhav nws, tsam ib ntsis lub sij hawm yuav lig heev rua peb. Es nws encourage peb kom peb lug cuag nws, lug thov Vaajtswv thaum kws nws tseem nyob ze. Es Vaajtswv txuj lug yeej qha meej meej rua peb has tas kuv tseem nyob ze mej, mej ca le lug cuag kuv, ca lug thov Vaajtswv thaum kuv sij hawm tseem muaj rua mej, hab thaum kuv tseem nyob ze mej. Qhov nuav los yog peb txuj kev ca sab rua lub sij hawm kws peb tsi understand, rua lub sij hawm kws peb tsi to taub, rua lub sij hawm kws there is no clear cut solution rua tej problem kws peb ntsib rua lub sij hawm nuav. Tab sis peb paub tas Tswv Yexus yog peb qhov solution rua qhov teeb meem, rua peb txuj kev ntshai, peb txuj kev txhawj, peb txuj kev nyuaj sab rua lub sij hawm hov ntawm nuav. Es nub nuav lug nrhav Vaajtswv, lug thov Vaajtswv rua qhov tseem muaj sij hawm hab nws tseem nyob ze peb. Es muaj ntau zag peb pheej xaav has tas kuv tseem hluas, kuv tsi need tug nrhav Vaajtswv. Peb paub has tas muaj ntau qhov story kws tshwm sim nyob rua news, muaj ib tug hluas nyuam qhuav 20 xyoo xwb, coronavirus took nws life within a week. Nws tso nplaj teb tseg. Nws yog ib tug hluas 20 xyoo, nws tseem noj qab nyob zoo, kho khwb kho muag zuj heev, naj nub muaj play sport. Tab sis nub nuav he is no longer here. Es tug kab mob no nws tsi xaiv ntsej xaiv muag, tsi tau qha tau tas peb tseem hluas es peb yuav exempt rua ntau yaam kws yuav lug raug rua peb lub neej. Es muaj ntau zag peb xaav has tas peb too busy dlhau rua peb lub neej es tsi muaj sij hawm nrhav Vaajtswv. Think about it today. Everything is locked down, shut down, become a ghost town. Es peb tseem muaj nqis dlaab tsi ntxiv hab? Peb lub neej come to a full stop. Es peb ca le tsi tau ua lub neej zoo li nuav ua rua peb ca le tsi pum qaab ua neej, txhaj ua rua peb txhawj, txhaj ua rua peb ntshai, ua rua peb nyuaj sab pw tsi tsaug zug. Peb txha peb has tas, I can take care of myself. Kuv tsi need nrhav Vaajtswv. Cov phooj ywg, even so many doctors cannot save themselves from this coronavirus. Tsi yog lub sij hawm kws peb khaav has tas yus muaj peev xwm, yus txawj yus ntse, es yuav hlaa dlhau tej yaam kws tshwm sim kws peb tsi to taub. Peb txhob khaav, humble peb tug kheej, es lug nrhav Vaajtswv. Muaj ntau zag peb ib txhia yog tas peb khwv heev, haj nkeeg heev tsis muaj sij hawm, haj tsis qaab sab lug nrhav Vaajtswv. Vim yog peb khwv heev, peb busy heev, peb muaj all kinds of reason, es Vaajtswv txhaj li shut down, allow tus mob no lug raug rau peb, es kom peb muaj time. Zoo li kws yog Vaajtswv answer peb qhov prayer tas peb tsis muaj sij hawm. Es hnub nuav peb lug spend time nrug peb lub cuab lub yig, lug nrug peb lub cuab lub yig sib tham cog kev phooj kev ywg, thov Vaajtswv ua ke. Es hnub nuav ne, koj hab koj cov nam tub txiv tub, mej nyob li cas lawm? Mej puas spend time together, talking together, have a very simple conversation together and pray, ib leeg thov Vaajtswv ib leeg, ib tug enjoy hab txaus sab rau ib tug? Los yog mej yeej tseem busy heev es tsis muaj sij hawm spend time together, tshwj xeeb yeej tsis muaj sij hawm rau Vaajtswv. Es muaj ntau zag mej qhov reason mej yuav tas I'm happy, kuv noj qeeb nyob zoo, kuv tsis need txug nrhav Vaajtswv. Happy hab noj qeeb nyob zoo nws tsis exempt peb from anything gonna happen nyob rau lub nplaj teb rau lub sij hawm no. Peb can be today can be very happy, noj qeeb nyob zoo, but we don't know about tomorrow. And tomorrow nws puas zoo li hnub no? Peb tau hope and pray, thov Vaajtswv tiv thaiv nrug nraim peb, kom tomorrow hab the next day, next week, next month, kom nws zoo li hnub no, tas peb noj qeeb nyob zoo. Twb yog vim li no peb txhaj need Tswv Yexus more than ever. Cov phooj ywg, hnub no cas peb lug nrhav Vaajtswv, peb lug cuag nws. Tus yuav has li cas los muaj, cov phooj ywg. There are so many reasons rau peb complain, tas peb tsis muaj sij hawm nrhav Vaajtswv, peb tsis muaj sij hawm spend time with him, nrug nws in prayer. Tus yuav has li cas los muaj tag npaum tab sis nyag muaj nyag good reason to make excuse. Twb yog vim li no peb lub teb chaws, peb tej tuab neeg, peb txaav dleb hov ntawm Vaajtswv. Es Vaajtswv txhaj li allow tej yam zoo no lug raug rau peb, es ua rau peb ca le tsis tau tau. Vim peb nov qab Vaajtswv, tsis ntseeg, tsis nrhav Vaajtswv lawm, Vaajtswv txhaj le allow tej yam no tshwm sim rau lub sij hawm no. Twb yog vim peb saib nws tsis rau nqi, peb tsis fwm nws, peb tsis mloog nws, peb tsis ua lawv li nws qha. Es qhov nuav yog ib qho wake up call rau peb suav dlawg. Qhov nuav yog ib qho kws tseem ceeb, yog lub sij hawm kws Vaajtswv wanted to get your attention and wanted to talk to you personally. Vaajtswv tseem hlub hab tshua txug koj. Es nws txhaj le has tas, ca le lug nrhav kuv thaum kws tseem muaj sij hawm tsam nws yuav lig rau koj. Ca le lug nrhav kuv thaum tseem muaj sij hawm tsam nws yuav lig rau koj. Ca le thov Vaajtswv thaum kws kuv tseem nyob ze koj. Nws tseem hlub hab tshua txug koj, es nws txhaj le tseem ua sab ntev tog koj. Nws tsis txhawj xeeb txug koj, nws txhaj le tseem caw koj lug cuag nws. Nws tseem tsis tau give up on you, and nws txhaj le want to welcome you back home. Quick respond to his call before peb tsis muaj sij hawm. Es tsis txhob tos ntev tsam nws yuav lig rau koj hab rau kuv, cov phooj ywg. Rau qhov Vaajtswv paub lub sij hawm kws peb yuav ncaim nplaj teb. Rau qhov nws yog tus create, nws yog tus tsim peb txhua leej txhua tug. Nws paub peb lub sij hawm. Many of us, peb yuav hla tsis dlhau lub sij hawm no. Tab sis many of us, Vaajtswv yuav allow opportunity rau peb rov qaab respond to nws qhov call. Es peb yuav dlhau lub sij hawm no become better person. Kws hlub Vaajtswv, kws ntseeg nws hab ca sab rau nws. Nws paub has tas peb txaav dleb hov ntawm nws dlhau lawm. Peb have been drift apart from Him for so long, for many years. Es peb cia li nov qab take care peb txuj kev ntseeg. Peb cia li nov qab feed peb txuj kev ntseeg. Peb cia li nov qab take peb txuj kev ntseeg seriously. Es peb cia li nov qab Vajtswv. Nws tseem muab sij hawm rau koj hab rau kuv peb cov phooj ywg. Take full advantage of it. Yog koj tsis tau muaj Tswv Yexus lug txais yuav Tswv Yexus ua koj tus Tswv tus Cawm Seej. Dlaus le hov ntawd nws tseem has ntxiv li no: Lug thov kuv thaum kws kuv tseem nyob ze mej. Lug thov kuv thaum kws kuv tseem nyob ze mej. Nws nyob hov ntawm koj lub xub ntiag, nws nyob hov ntawm koj ib sab, nws naj nub nrug nraim koj everywhere kws koj moog. Tsis has koj moog ua dlej ua num, tsis has koj tawm moog shopping, tsis has koj tawm moog ua dlej ua num tej yam kws tseem ceeb kws yog koj li personal dlej num. He is there with you. Es thov peb txhob silence Vaajtswv rua lub sij hawm kws nws really wanted to invite you to come back. Yog peb choose to silence Vaajtswv, muaj ib nub peb ntsib nws, nws yuav silence peb, nub ntawd yuav too late rau peb. And he is begging you and me to take the time to pray. Es kom nws tiv thaiv peb. He want to protect you. He want to do anything to lift your spirits up and to comfort you, to give you peace and joy. Rua lub sij hawm kws uncertainty, kws peb tsis paub tas pig kis nws coj dlaab tsi lug, quas neeg peb yuav raug dlaab tsi. Es cov phooj ywg, this is the time. Peb txhob focus rau peb qhov business, txhob focus rau peb txuj kev nkeeg, tab sis prepare our time to meet our God. Spend time with Him. Reevaluate peb qhov spiritual life, peb txuj kev ntseeg, tas peb ntseeg Vaajtswv zoo li cas lawm. Am I ready for anything kws kuv yuav ntsib rua pig kis quas neeg next week, next month? Am I ready? Yog it's my time, am I ready to face Him? Am I ready to see Him? Peb yuav tau evaluate peb tus kheej rua lub sij hawm nuav. Lub sij hawm nuav tsis yog lub sij hawm kws peb take lightly. Peb tsis khev txug, peb take advantage to have fun, to enjoy life, enjoy nrug peb tej phooj ywg haus dlej haus cawv, ua kev txaug kev txhum, ua ntau yaam li kws peb tsis muaj sij hawm. And this is the perfect opportunity rua peb siv lub sij hawm lug mus ua li peb qhov lub sab txuj kev ntshaw. Peb txhob ua li hov ntawd. Thaum kawg no kuv has lug rua peb cov phooj ywg, peb cov ntseeg sawv dlawg, He is still waiting for you. Nws tseem naj nub tos koj. He is still giving you time. Nws tseem muab sij hawm rua koj. Nws tseem has koj ua tuab zoo. Nws tseem ua tau sab ntev rua koj. Nws tseem nce nws txhais tes, nws qhov invitation tseem nyob hov ntawm koj. Lub qhov rooj qhib dlaab quas fov rau koj, rov qaab lug cuag nws, rov qaab lug build koj qhov relationship rua nws, rov qaab lug build koj lub life with Him. Es sub koj txhais tsis nyuaj sab, koj txhais le tsis txhawj, koj txhais le tsis ntshai. Tus mob nuav txawm yuav lug txug koj es koj muaj Tswv Yexus, nws coj peb mus ntsib Vaajtswv xwb. Nws coj peb mus nyob rau qhov chaw kws tau zoo, qhov chaw kws yuav tsis muaj tej nuav ntxiv li lawm. Either way kws raug peb, nws yeej benefit rau peb. Peb nyob los peb yeej nyob vim nws, peb tuag los yog vim nws. Thaum peb tseem muaj txuj sa nyob, peb yog tuab neeg nplaj teb. Es thaum peb tso nplaj teb tseg, peb muaj Tswv Yexus, we become an angel. Es peb yuav nrug nws nyob mus ib txhais ib txhis. Qhov nuav yog qhov kws zoo tshaj. Es yog koj tsis kub sab, rov qaab kub sab tuaj. Yog koj ntseeg tsis taag, cia li rov ntseeg dlua, nrhav dlua li txuj kev ntseeg Vaajtswv. Yog koj ho nov qaab nwg lawm, tig rov qaab lug cuag nwg. Yog koj qaug zug lawm, sawv lug nrhav Vaajtswv, ca Vaajtswv txhawb koj lub zug, koj txhaj li rov qaab muaj zug. Yog koj dlhuav dlhuav church, koj dlhuav dlhuav Vaajtswv, txhob ua li hov ntawd. Leeg koj lub txim hab thov Vaajtswv zaam koj lub txim, es ca lug nrhav nwg, caw nwg ua koj tug Tswv tug Cawmseej, koj tug Vaajtswv. Es yog koj muaj Vaajtswv, koj muaj Tswv Yexus, koj muaj Vaaj Ntsuj Plig hab koj muaj nwg txuj lug nyob huv koj lawm, there is nothing nyob rau lub nplaj teb no yuav rau koj txhawj, ua rau koj ceeb, ua rau koj ntshai, ua rau koj tsis pum qaab ua neeg. Tus tuab neeg muaj Tswv Yexus, txawm yog qhov kws nwg face nwg tsaus ntuj quas nti, txawm yog nwg face txuj kev tuag los nwg yeej tsis ntshai, nwg yeej luag quas ntxhi, nwg yeej luag quas ntxhi. Es thaum kawg no, muaj qhov personal remark rau peb cov ntseeg sawv dlawg, rau cov phooj ywg sawv dlawg, kws mej muaj opportunity lug nrug peb kawm Vaajtswv txuj lug ua ke. Txawm yog church cancel lawm los church online continues and join us every Sunday the same time nrug peb pe hawm Vaajtswv ua ke. Peb cov xib hwb yuav npaj Vaajtswv txuj lug, peb yuav tuaj nrug mej pe hawm Vaajtswv huv mej vaaj mej tsev, txhawb mej rau lub sij hawm nuav. Es txawm yog church close lawm los your quiet time reading the word of God hab pray, nwg tsis close. Vaajtswv lub sij hawm kws nwg muab rau koj kws lug nyem Vaajtswv txuj lug, allow nwg to speak into your life, hab lug thov Vaajtswv and give you opportunity to share with him your pain, your suffering, your worriness, txhua yaam kws koj ntsib. Nwg yeej always open 24/7, txhua lub caij txhua lub nyoog. Yeej tsis muaj leej twg yuav close tau lub opportunity, lub qhov rooj ntawd rau koj kws spend quiet time nrug Vaajtswv. Es txawm yog church tsis possible rau peb tuaj ua ke lawm los nco ntsoov hu rau koj cov phooj ywg, koj cov kwv cov tij, cov neej cov tsaav, cov txheeb cov ze kws ze koj. Koj yog co-worker, check up on them. Noog seb puas noj qab nyob zoo, puas muaj kev txhawj xeeb dab tsi, es offer pray, thov Vaajtswv rau puab. Es txawm yog church tsis muaj lawm los spend time with your family. Nrhav sij hawm lug nrug koj lub family ua ke, lug pe hawm Vaajtswv, lug hu nkauj, lug thov Vaajtswv ua ke, lug really get to know each other and build your relationship, es kom nwg go deeper, es kom ib leeg to taub txug ib leeg, kom mej txuj kev hlub rov qaab renew, refresh. Es dlhau li hov ntawd lawm, there are so many sermon online. Imagine, I have never thought that. Peb txhua pawg ntseeg, almost every churches, it's online. Peb txhua tus xib fwb, it's preaching. It's so opportunity, it's great rau peb noog Vaajtswv txuj lug. Yaav taag lug muaj qhov tug xib fwb xwb. Peb yuav noog Meskas qub qha los peb tsis to taub. Hnub no almost every pastor kws peb cov church kws under Hmong district kws muaj qhov ability to utilize technology, it's online. You can listen to every pastor from every church from Monday through Sunday. Imagine how many sermons will you have the opportunity to listen to and to learn and to grow. Rau lub sij hawm kws peb pum tas lub nplaj teb no ua zug quas koog, tsaus ntuj quas nti, ua rau peb tej nom tej tswv, cov tuab neeg txawj tuab neeg ntse yeej nrhav tsis tau qhov solution lug mus paab, lug mus cawm peb rau lub sij hawm no. Es dlua li ntawd, be safe and stay home because you will save lives. Peb tawm rau sab nraud, we are vulnerable. Peb tsis paub tas tus neeg nws yuav muaj tus kab mob hov, nws twb tsis tau muaj sign, symptom, anything, es nws twb kis rau koj. It's gonna take 5 to 10 days, 14 days rau tus mob ntawd mam li show tej symptom. hais tias tus tuab neeg hov ntawd muaj mob. Thaum hov ntawd nws twb kis yus lawm, thaum hov ntawd yus twb muaj tus mob ntawd lawm. And just be careful, tsam yus raug tus mob ntawd yuav rov qab coj lug rau yus lub cuab lub yig. Es yus noj qab nyob zoo ne, es yus tej me tub me nyuam, yus quas puj quas yawg lossis yus nam yus txiv, yus grandpa grandma, es puas noj qab nyob tsis zoo ne? Yus hais yus xav li cas? Es thaum kawg no yog muaj dlaab tsi hu tuaj qha rau peb. We are here praying for you every day, every night, every morning. Txhob ua sab dleb, muaj dlaab tsi hu tuaj rau peb qha peb, peb yuav thov Vaajtswv pub rau mej. Kuv yuav has rau peb cov phooj ywg kws tsis tau ntseeg Vaajtswv kws muaj opportunity kws lug ntsib mej ua online no. Yog mej tsis tau txais yuav Tswv Yexus ua mej tug Tswv tug Cawmseej, please do consider. Recognize that peb cawm tsis tau peb, peb paab tsis tau peb, peb save tsis laib peb. Tsuas yog Tswv Yexus tag leeg txhaj cawm hab paab tau peb, tiv thaiv tau peb. Leeg koj lub txim, tso koj tej kev txhum tseg, thov Vaajtswv, txais yuav Tswv Yexus ua koj tug Tswv tug Cawmseej. Ca nwg paab koj, ca nwg tuav koj tig hlaa lub haav kws tsaus ntuj no. Hu peb cov kws ntseeg Vaajtswv lawm, tab sis tu ncaab tu ncua, zoo li txuj kev ntseeg nws tsis qaab tsis tsuag. Mej have faith, txuj kev ntshai heev no los peb extend lub sij hawm no rau mej rov qab lug txais yuav Tswv Yexus ua koj tug Tswv tug Cawmseej. Qha rau nwg tas, I'm sorry, kuv tau ncaim koj dleb, kuv tau nov qaab koj, kuv tau muab koj tso tseg. Sincere, qha koj tus kheej rau nwg, koj tej kev txaug kev txhum, tej kws koj tau ua rau nwg lawm. He will be glad to welcome you back. Nov qaab koj tej kev txaug kev txhum, zaam koj lub txim, usher you back into nwg lub xub ntiag, es nwg yuav tsom kwm koj mus los yav tom ntej. Thank you for your time. Thank you rau mej tej kev thov Vaajtswv, rau peb cov xib fwb, rau peb pawg ntseeg, rau mej tej kev kws mej thov Vaajtswv rau peb lub teb chaws, rau lub nplaj teb no, rau txhua leej txhua tug. Continue, continue. Es ca peb thov Vaajtswv nyag taug nyag thov Vaajtswv tom vaj tom tsev. Es yog peb kub sab, peb rau sab quas ntsos, peb ncaj ncees rau txuj kev thov Vaajtswv, Vaajtswv yeej yuav paab peb, peb yeej yuav hla dlhau txuj kev tsaus ntuj no, become a better person, a person ready to serve the world. Nthuav nwg txuj kev hlub, nwg txuj kev hle dlim rau tog neeg nplaj teb. And thank you rau koj lub sij hawm kws lug nrug peb pe hawm Vaajtswv. Until next time, peb mam li rov qab pe hawm Vaajtswv ua ke, es thov Vaajtswv foom koob moov rau mej. Es ca peb thov Vaajtswv, es peb mam li xaus kev kws pe hawm Vaajtswv rau tag kis sawv ntxov no. Let's bow our head, es peb thov Vaajtswv. Vaajtswv, again, thank you so much rau koj txuj lug, koj txuj lug yeej qha meej meej nyob rau Yaxayas tshooj 55 nqe 6 tas kom peb rov qab lug nrhav koj thaum kws tseem muaj sij hawm, thaum peb tseem muaj txuj sa nyob peb lub qhov muag tseem ntsa ntsai. Peb paub has tas peb yeej nyag muaj nyag qhov reason kws peb tso koj tseg. Tab sis hnub no peb txhob focus rau tej reason, tej reason hov ntawd nws tsuas yog prevent peb kom peb txhob lug nrhav koj, rau qhov nws yog dlaab ntxwg nyoog txuj kev dlaag ntxag xwb. Thov koj tawm tsam dlaab ntxwg nyoog tej kev dlaag ntxag, dlaab ntxwg nyoog lub hwj, dlaab ntxwg nyoog tej dlej tej nuv, koj qhib txuj kev dlaav quas fos rau peb cov ntseeg rov qab happily lug cuag koj, lug nrhav koj, es ca koj ua peb tug Tswv again. Dlhau li ntawd los koj yeej challenge peb, koj yeej qha meej meej rau peb has tas, I'm still here with you. I'm waiting. Kuv nyob ze ze koj kawg li. Yog koj thov Vaajtswv, kuv nyob hov ntawm koj, kuv yuav paam koj, kuv yuav cawm koj, kuv yuav take care koj. Es thov kom Vaajtswv txuj lug hnub nuav, nqai Vaaj Lug Kub nuav, nws yog ib nqai kev txhawb zug rau koj lub sij hawm no. Nws yog ib nqai Vaaj Lug Kub yuav nthuav koj txuj kev xaav kom koj yuav to taub txug lub nplaj teb nuav Nws yuav qhib koj lub qhov muag kom koj puas yuav pum dlej pum dlav. Txuas tas nws hlub peb tib neeg nplaj teb npaum li cas, es nws tseem muab opportunity rau peb, nws tseem waiting for us. Nws tsis tau tso peb tseg, nws tsis tau give up rau peb txhua leej txhua tus. Es Vajtswv thov koj tiv thaiv peb cov ntseeg. Tus kws mus ua dlej nuam los muaj, tus kws yuav mus tab laj mus qhov twg los muaj, tus kws nyob hauv vaj hauv tsev los muaj. Tshwj xeeb koj lub hwj chim nyob nrug peb cov tuab neeg. Yog puab ho mus kov ib yam kws tus kab mob ntawd nyob ntawd kom cia li hlawv tus kab mob ntawd kom ya hab xam mus. Yog tas muaj lwm tus muaj mob es peb nrug nws tham ho ze zog lawm es tus kab mob ya tuaj los koj lub hwj chim kom muab hlawv kom nws ya hab xam ua ntej kom nkag tsis tau rau peb. Thov koj cov ntshaav lwm tiv thaiv peb, pleev rau peb tej qhov rooj qhov rai rau peb lub neej. Thaum tus kab mob coronavirus nws lug txug nws paub tas this person yog belong to you. Es koj tsis allow rau tus kab mob no lug tsim txom, es kom nws yuav pass on to the next person. Thov koj pub rau peb cov ntseeg kom faithful rau koj lub sij hawm no, kom peb ncaj ncees, kom peb nrhav koj lub sij hawm no, peb spend time together with you. Rov qab re-establish peb qhov relationship, reconnect peb tus kheej rau hauv ntawm koj, allow you ua rau kom peb rov qab lub neej rov qab qaab zib, peb txhob tsis txhawj, txhob tsis ntshai. Peb ntseeg has tas peb yuav rov qab sib ntsib dlua next week. Es thov koj nrug nraim peb lub week no, txhob tso peb pov tseg. Foom koob hmoov rau peb sawv dlawg. Peb thov tuav ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe tag hab thov. Amees. Nyob zoo mej sawv dlawg, thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej.